sahabat media petani sukses. Hari ini saya mau berkunjung ke kebun buah naga milik Bapak Malik yang berada di Kecamatan Wates ya. Nah, yuk kita lihat bagaimana pola tanam dan model dari cara menanam buah naga. Seperti itu ya. Bunga dari buah naga ya. Bunga dari buah naga. Nah itu Pak Maliknya sedang ada di kebun untuk melihat-lihat ya. Seperti ini bunga dari buah naga ya. Nah seperti ini. Nah, ya. Ini luasnya berapa ruh Pak Malik? Cuma 80 atau 100. Oh sekitar kurang lebih 100 ruh dipenuhi dengan pohon buah naga ya. Terus ada berapa sekitar buah naga ya? 200 batang. Sekitar 200 batang buah naga. Per batangnya bisa menghasilkan berapa kilo Pak? Banyak. Kalau untuk bobot satu buah itu kira-kira berapa kilo? Rata-rata 6 on. Rata-rata 6 on. Besar ya? Berarti sampai 7 sampai 8. ini lain daripada yang lain buah naga. Yang lainnya kan biasanya cuma sekitar 3 sampai 4 on. Ini bisa Kalau mencapai 6 on. Kilo ameng-ameng yang gede. Oh, terlalu besar kalau 1 kilo ya. Nah, bisa dilihat ya. Yuk kita ke sana. Terus ini sudah berusia berapa tahun Pak ini? Cuma 3 tahun ini Mas ya. Oh, masih 3 tahun sudah sebesar ini ya. Terus untuk satu kali panen bisa menghasilkan berapa kintal? Kurang lebih 1 ton lebih. 1 ton lebih untuk sekali panen. Wah, ini ya. Ini patut dicontoh ya. Dan mungkin bagi pemirsa sahabat tani sukses bisa melihat ke sini atau untuk beli juga bisa ini. Ini buah naga yang petik sendiri. oh ya, beli langsung bisa petik sendiri. Nah, ini buah naga yang masih belum matang ya. Ini masih setengah matang, belum matang. Coba kita lihat yang matang. Nah, sebesar ini yang matang ya. Nah, ini tapi belum maksimal ini. Ini masih belum maksimal. Belum maksimal ya. Sudah besar. Ini masih setengah matang aja segini ya. Setengah matang aja segini besarnya. Ini kalau matang bisa berbobot sekitar setengah kilo atau bisa nyampe 6 on ya. Sebetulnya juga bisa dibuat 1 kilo tapi terlalu besar katanya tadi. Nah ini udah hampir matang. Banyak sekali. Wah, banyak sekali ini buahnya. Ya, yuk kita lihat ke sana. Ini padanya 1 larik. 1 larik menghasilkan berapa Pak ini? Biasanya? Bisa 1 kintal. Waduh, 1 larik sekali panen bisa 1 kintal. Wah, banyak sekali ya. Ini mungkin di Wates masih belum ada. Yang seperti ini. Nah, ini wadah masih setengah matang. Nah, ini yang matang kayak gini. Ini. Ini jadi tidak mengenal musim ya. Tidak mengenal musim buah naga yang ini. Kalau bisa merawat. Ya, ada perawatan khusus, ada trik khusus. Mungkin suatu saat akan saya berikan trik-trik khususnya ya. Nah. Ini sudah dipanen berapa kali Pak ini? 4 kali. 4 kali pemanenan. 4 kali pemanenan masih seperti ini banyaknya. Yuk kita lihat lagi yuk. Ini yang sudah besar. Sangat besar ini. Ini bisa 6 sampai 7 on ini. Satu ini ya. Nah, ini. Bisa sampai 7 on. Nah, ini besar-besar. Ini setengah matang aja segitu besarnya. Nah,
Nah, bagi pemirsa yang ingin membeli juga bisa langsung ke sini, pilih sendiri ya, pilih di kebunnya sendiri ya. Nah, pilih sendiri nanti ditimbang. Nah, ini yaitu itu masih belum masak semua, sebagian udah masak, sebagian juga belum. Dan itu yang buahnya sudah matang, ada bunganya lagi, jadi kayaknya tanpa mengenal musim. Nah, ini masih mentah, ini setengah matang aja belum, masih lah. Yang matang sebelahnya itu matang udah besar. Dan buah naga di sini rasanya beda ya, beda, manis, ada segarnya, itu tetangkai bunga. Itu bunga itu berapa hari Pak? 2 hari ini, 2 hari seperti itu. Dan ada treatment khusus nanti suatu saat akan saya korek karena Pak Malik saat ini juga masih agak sibuk. Terima kasih, silahkan lihat. Silahkan lihat ya, tuh dari jauh. Yuk kita ke sana, kita lihat. Waduh, ini paling gembal, ini paling banyak buahnya. Ini banyak seperti ini. Nah, ini lagi ada yang masak. Nah, segini nih, paling kecil ini.